Parlamentu Nasionál aprova ona faze espesializada orsamentu retifikativu tinan 2023 ba kada ministeriais no sekretáriu Estadu. Governu liuhusi Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão aprezenta relatóriu orsamentu retifikativu tinan ne'e. Totál despeza iha setór públiku administrativu ho valór konsolidadu hamutuk biliaun 1,77. Ho aprezentasaun ida-ne'e, montante transferénsia autorizada husi Fundu Petrolíferu husi biliaun 1,35 ba biliaun 1,25 dólares amerikanu. Nune'e Parlamentu Nasionál halo diskusaun no aprova iha faze espesializada ba kada ministeriais ho kategorias sira ne'ebé iha. Enkuantu orsamentu ba Prezidénsia Repúblika hamutuk millaun 12.088.413, fahe ba kategoria saláriu vensimentu, bens servisu, transferénsia públika, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu, ho programa Estadu Direitu Demokrátiku, funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, promove identidade nasionál, reforsa relasaun sira, inklui kooperasaun internasionál sira ho dezenvolvimentu inkluzivu sustentável. Ba Parlamentu Nasionál, ho totál millaun 16.975.700, ho programa seguransa nasionál, funsionamentu ho dezenvolvimentu institusionál sira Parlamentu nian, promove kultura ida nakloke iha Parlamentu no funsionamentu dezenvolvimentu institusionál. Nune'e mós ba Primeiru-Ministru nian, hamutuk millaun 3.400.630 dólares, ne'e fahe ba kategoria saláriu vensimentu, bens no servisu, maibé ba transferénsia públika, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu ne'e la prevee. Orsamentu ba Prezidénsia Konsellu Ministru nian, ho totál millaun 13.064.503, fahe ba kategoria saláriu no vensimentu, bens no servisu, transferénsia públika, kapitál menór inklui kapitál dezenvolvimentu. Ho programa sira mak hanesan reforma sira Estadu nian, garantia liberdade espresaun no asesu ba informasaun, funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál. Tuirmai orsamentu ba PNTL, ho totál millaun 46.576.122 ne'e, fahe ba kategoria saláriu no vensimentu, bens no servisu, transferénsia públika. Ba kapitál menór la prevee osan, enkuantu iha kategoria kapitál dezenvolvimentu, ho programa seguransa nasionál, funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál. Entretantu, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, iha nia diskursu aprezentasaun proposta lei dehan, Governu Konstitusionál da-sia totalmente komprometidu ba polítika fiskál ida ne'ebé haree liu ba dezenvolvimentu ekonomia país nian, ne'ebé sei administra gastu no reseita sira forma rigorozu no efisiente. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.